Pape noa i te hepetoma i maʻiri, pāparau tamariki rapa i teie poʻipoʻi nei. Tauatini e tauatini rahiraʻa o rātou e ora ra i te fenua Tahiti nei. Nō te Heiva tō Tuhaʻa Pae i te ʻāvaʻe Novema, rātou i tāmau ai i te fārerei. Tamariʻi nō Rapa i Tahiti tōna iʻoa i mūtaʻa ra. E mai te matahiti 2022 ra, ʻo Tamariki Rapa. Nūnaʻa taʻa ʻē atu i te faʻatianianiraʻa i tāna peu, tāna ʻōpuaraʻa i te paturaʻa i te nohoraʻa fāriʻiraʻa i tōna nūnaʻa ʻia pou mai i Tahiti nei, nō te matahiti 99 mai ā. ʻUa roaʻa te fenua, tē vai atoʻa ra te faufaʻa. Hoʻo mai te vauvau ʻū nei i Tahiti nei, e patu terā ʻōpuaraʻa, e fāriʻi tā tātou mau tamariʻi. ʻUa putu te moni, e mai tā ʻoutou i ʻite, teie tau, mea moni roa te paturaʻa fare. Teie tā mātou e tautuʻu noa nei, tautuʻu noa nei, tautuʻu noa nei i te mau taime atoʻa, haere te heiva, hīmene, haere e rave terā mau ʻohipa, ʻia nehenehe tā tātou ʻōpuaraʻa, e haʻamata-anaʻe-hia te patu, haere roa ʻōna i te hopeʻaraʻa. E nohohia ia te tamariʻi nō te ʻōreroraʻa. Te tereraʻa ʻohipa o te Heiva tō Tuhaʻa Pae tā Piero Faraire e faʻataʻa nei, nūnaʻa rapa, e fārerei ai i Papeʻete.